Kedamtang Jangmipo niphai phli arni Autonomous State Demand Committee Central Committee lapen Bokolia District Committee atum pen cherapsi Dongmukak Autonomous State Demand Committee asai hem along kangdang amei kangni pon. Non aphong akilik along Hemprek apharman Assam government pen kachingki kepha ajoksi candidate do-an aphan amen che-enthudet alamthe rat aphan kepachini asai keklem lapen lamdon kedo ajoksi Bharatiya Janata Party aphansi jakong pidun nangpo pu rat aphan than pachini pon. Autonomous State Demand Committee kangdang amei kedeng pon along Autonomous State Demand Committee ameiphu Sona Singh Terang lapen Diphu LA pen kethurdun aphan kachesik pon Premson Bey, Howraghat LA pen kethurdun Mondol Inghi atum tame bangso amei along chetongdun. Bokolia District ASDC asai hem along kepedo pon kangdang amei along kopi apotsi non aphong MLA akilik along candidates atum amen kache-en nangkok ma pu alamthe rat aphan peklar pon. Autonomous State Demand Committee ameiphu Sona Singh Terang pen kapachini ke ASDC asong lake Hemprek apharmansi ha kecheng penta chesong ponlo. Lasi non aphong Assam asorkar pen Hemprek aputhak kachingkiji aphan lamchak kachipi kedo ajoksi men che-enthu nangkoklo. Lapen Autonomous State Demand Committee rat kedo-an tame Bharatiya Janata Party atum aphansi cherap chetodun nangpo pusi ningje pon. Lapen labangso amei along Bokolia District angkang bang suri sose arat atum amei along chetongdun. Si dak tame itum pini Joint Extended pu asonsi itum dak padolo, alamthe abangke lalo, kevangbom election non tarik sirkep iklo, April achiklo, tarik sirkep vote kejok nangpo. Lasi laso apor to voters atum, to electors atum kopilo keklem nangji. Do ASDC ain mate Hemprek ajoine si non ikan pete penang chesong bomlo. Election kedamtang apor itum MLA 89 pen itum election chepatedunlo. Council election, MLA election, MP election tame. Ongdo vote pen chepai ponlo, MLA MP tame itum toidunlo. 30 department itum vanlo, 2095 aningkan, 8 April arni. Doctor Himanta Biswa Sarma tame lamchak pidunlo, lamkrar itum aphan pidunlo, je kevangbom apor tarik chiklo thom phli angbong pen tripartite talk atum padonang. Central government pen, hadak Delhi rongsopi along. Lapen itum pudamlo, recommendation apinangpo state government pen. Chalangli chipulo, recommendation ke neli si angdun puke. Neli si lang tuhan tara penang, down penang ke. Hadak si neli physically attend po, hadak si neli dang declare dunpo. Itum APHLC J I Kathar pen ta chingvai longlo labangso aputhak. Congress I pen ta chingvai longlo labangso aputhak. Lapen ke India along Bharat Jodo pu a-program Rahul Gandhi Assam vang ahut ta kechetongdunji aphan nelitum bor-ilo. Ta halabangso avarsai nelitum aphan nangpipedet chingvaidunji aphan. Si 2009 aningkan Diphu rongsopi along Rahul Gandhi nanghumri vanglo. Te halaso apor ahut ke central government along ta Congress atum tevoithit sitame Article 244A aputhak nangli kopilo kamathaji pusi Youth Congress atum pen position pidunlo, sita labangso alam voi abang ke Rahul Gandhi ke ne chininelang, study damlang pusi thak tekang. News report, Karbi Anglong Live.